Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv heuc believers behavior. Liuz mbuo Mienh nyei waac gorngv zaangc Ziouv nyei maengc oc, ziangh zaangc Ziouv nyei maengc. Naaiv se benx sienx Tin-Hungh mienh nyei siang-fiem-fingx oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv zuqc cai taux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo buatc wuov deix mbuo juangc jienv mangc oc, yie doqc. Bide ninh hnangv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem naaiv, yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, meih mbuo haih zieqv duqv, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. 13 yiemc. Weic mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh gen wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo oix zuqc bungx nqoi. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih qangx ih ndorm bieqc daaih yiem naaiv, haih longc yie mbuo nyei nzuih taaih meih, ceng meih, buoqc zaangc meih, weic yie mbuo baaux nyei nzung. Ih zanc yie mbuo yaac haih ceng meih, taaih meih, buoqc zaangc meih, longc yie mbuo m'normh muangx. Yie mbuo duqv haiz liuz nyei, yie mbuo yaac haih buoqc zaangc, taaih meih, ceng meih, weic zuqc yie mbuo ei jienv zoux. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv. Mv gunv gorngv maaih deix mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv fai ni, hnyouv mv henh fai ni. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei, bun ninh mbuo haih kaux Ziouv. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc wuom-laangc jiex daaih hoic taux ninh mbuo, maaih haaix nyungc domh nziaaux daaih buonc taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih kaux wuonv Ziouv, weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv yie mbuo haih kaux duqv wuonv. Tov Ziouv Singx Lingh yaac zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv mengh Ziouv nyei waac mbuox taux muangx mienh nyei mienh. Tov Ziouv tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih haiz, haih zipv duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Njaaux taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv haaix ziangh benx zaangc Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih hiuv duqv maaih norm ziangh hoc, haih hiuv duqv haih maaih ziangh hoc daaih hoqc taux Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih norm qangx, Zaangc Diex, lengc jeiv nyei qangx bun yie mbuo haih nzieqc nzingx nyei hoqc taux Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv oc, mbuo mingh ganh norm guoqv nyei mienh, mbuo mingh ganh norm deic-bung nyei mienh, hnangv mbuo mingh deix norm deic-bung nziaauc oc, hnangv mbuo nzuonx taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac mingh ganh norm guoqv nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix zoux longx oc, mbuo zoux longx nyei, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix zuangv wuov fingx mienh nyei. Mbuo mingh taux norm deic-bung nziaauc nor, mbuo ndongc haaix oix zoux sic daaih hnangv norm fingx weic zuqc mbuo oix zieqv duqv oix taaih norm fingx nyei mienh nyei. Mv gunv ndongc haaix zoux baac zaih dangh nziouv zanc maaih mienh oix naaic taux mbuo, meih mbuo yiem haaix norm dorngx daaih nyei mienh? Ninh mbuo zieqv duqv oc, mbuo mv zeiz zoux ninh mbuo baeqc fingx mienh, mv zeiz yiem ninh mbuo deic-bung mienh. Mv gunv mbuo mingh taux norm guoqv baac zaih dangh nziouv zanc hnangv nor, hnangv mbuo mv fingx mienh mingh taux dieh norm fingx dongh mv zuangv ninh mbuo nor, hungh hec gorngv bun ninh mbuo buatc oc. Mv baac zorqv mbuo zuangv ninh mbuo nyei fingx nyei mienh nyei, mbuo caux mbuo hnangv mbuo mingh Esie Guoqv nyei mienh oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix mangc fih hnangv nyei, mv baac zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo naaic gaax mbuo yiem haaix taux daaih, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv oc, mbuo caux ninh mbuo naaic mv fih hnangv, weic zuqc mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo mv haiz fih hnangv. Mv gunv mbuo haih gorngv nyei waac nyei, haih gorngv ninh mbuo waac, mv baac mbuo nyei qiex mv fih hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo nyei zorng-zuqv yaac mv fih hnangv, mbuo nyei fiem-fingx yaac mv fih hnangv, mbuo zoux nyei sic yaac mv fih hnangv, mbuo yangh jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv mbuo nyei deic-bung oc, mbuo zuov jienv dang maeng liuz, mbuo daaih jiex jauv. Yiem norm baav deic-bung naaic mbuo mv zeiz simv cie oc, cie zuqc simv mbuo. Liuz mbuo yangh jienv jauv mingh daaih mbuo mv mangc aqv, liuz cie ganh simv. Yie taux yie zungv liemh maiv doic yangh jauv mingh, zuqc ken jienv nyei buoz mingh. Cie bungx baen fai yiem mbuo naaiv deic-bung naaiv yiem haaix dauh jauv nzieqc nzingx nyei, norm baav deic-bung naaic ninh mbuo zatv mbui gorx mingh taux haaix dauh haeqv daic mbuo nyei. Yie gorngv nyei eix leiz nor, weic mbuo mv zeiz norm deic-bung nyei mienh, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei, mbuo zorng-zuqv nyei, mbuo yangh nyei jauv bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv benx ninh mbuo deic-bung. Ging-Sou ninh gorngv mv benx ninh mbuo deic-bung mienh. Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz yiem mv norm deic-bung nyei mienh. Mbuo benx kaeqv nyei mienh. Mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx nyei mienh. Yesu heuc mbuo ziangh hnangv zaangc Ziouv nyei mienh, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, naaiv naaic jienv nyei bun mbuo gorngv mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv nor nor, hnangv mbuo mingh dieh norm deic-bung mienh zieqv duqv mbuo nyei fiem-fingx fih hnangv, mbuo gorngv nyei waac fih hnangv, yiem naaiv fih hnangv oc, weic zuqc mbuo benx ganh norm fingx nyei mienh, tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo yiem naaiv hnangv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo zoux nyei sic oix zuqc mv hnangv yiem naaiv. Weic mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx oc, mv norm deic-bung nor mbuo yiem caamx baav nyei dorngx. Mbuo nyei fiem-fingx oc, mbuo zoux mbuo nyei jaaix, mbuo nyei value mv horpc zuqc caux ninh mbuo fih hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, caux baamh gen baamh mienh mv horpc zuqc fih hnangv. Weic naaiv oc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mingh nyei oc, nyungc-nyungc naaic aengx taux mbuo nyei fingx. Hnangv naaiv oc, yie gorngv taux naaiv yie weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo se gorngv oc, mbuo haaix fingx mienh, mbuo zoux naaic aengx taux fingx mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, mbuo zoux nyei naaic aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex, aengx taux mbuo nyei tin-dorngh guoqv, gorngv mbuo naaic yiem fingx mienh daaih. Gorngv taux naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nor, ndongc naaiv mbuo mangc taux baamh gen oc, jiex daaih mv lauh naaiv yietc hlaax nyeic jiex daaih yie doqc taux oc, maaih dauh Janx-Kaeqv mienh, Janx-Kaeqv mienh lunx mienh, mingh taux I^yipv Deic-Bung nziaauc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mingh taux wuov nziaauc oc, liuz ninh mingh taux bieqc mingh pyramid wuov nyungc ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih wuov, mbuo buatc citv-citv wuov, naaiv ziex cin hnyangx ninh mbuo zoux daaih nongc la'bieiv hlo gorn ninh mbuo lapv daaih. Liuz deix Janx-Kaeqv yietc guanh nor mingh taux benx tourist mingh wuov nziaauc. Liuz bieqc mingh taux wuov buatc, bieqc taux gu'nyuoz ninh mangc haaix nyungc buatc gengh mbuoqc horngh gorngv deix la'bieiv naaic ndongc naaic hlo mienh hnangv naaiv bouh daaih lapv ih jaax hnoi mienh zungv funx mv mengh baeqc hnamv mv tong. Deix la'bieiv naaic ndongc naaic hlo ninh mbuo hnangv naaiv lapv duqv naaic mienh hnangv naaiv nongc haaix nyungc tengx ninh mbuo lapv mv hiuv duqv. Mv baac mangc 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 deix mangc gorx buatc maaih deix Janx-Kaeqv nzaangc fiev jienv wuov. Ninh mbuo maiv haih sienx oc, weic zuqc naaiv naaic I^yipv Deic-Bung yaac hnangv nor Janx-Kaeqv nzaangc. Liuz ninh mbuo mangc faatv nyei, liuz ninh mbuo mangc taux ninh gorngv, O, Janx-Kaeqv nzaangc gorngv, mv dauh mv dauh mienh nyei mbuox ninh gorngv, Yie nyei mbuox se heuc haaix nyungc? Yie duqv taux norm dorngx mi'aqv. Ninh mv haih sienx oc. Maaih dauh Janx-Kaeqv mienh mingh taux naaic guaih hnangv nor fiev naaiv ziex cin hnyangx nyei ga'naaiv hnangv nor fiev, ninh aamx fangx oc, aamx fangx liuz dorh jienv nzuonx ninh mbuo Janx-Kaeqv deic-bung mingh. Nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung ninh gorngv, O, mbuo nyei fingx mienh naaic mingh taux ndau baac mv gunv mingh taux norm deic-bung nziaauc baac naaic ninh mbuo hnangv nor zoux mbuo waac ninh mbuo dorngx waac ninh mbuo nyei deix ga'naaiv la'bieiv naaic gengh dorngc haic ninh mbuo weic zuqc zoux waaic, weic zuqc Janx-Kaeqv nzaangc ninh mbuo hiuv duqv naaic mbuo Janx-Kaeqv fingx. Ninh nzuonx mingh hiuv duqv hnangv nor zorc ninh mbuo fingx. Ninh gorngv, O, mbuo deic-bung naaic ih zanc benx oc, mingh ziex norm deic-bung nziaauc, mbuo hnangv nor zorc mbuo deic-bung nzueic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh an jienv internet ninh gorngv, Mv dauh mienh nyei mbuox mingh taux norm I^yipv Deic-Bung fiev jienv hnangv nor gorngv, yie daaih naaiv mangc. Fiev daaih cuotv naaic daaih, O, Janx-Kaeqv mienh haaix dauh doqc taux gengh ziangh norm deic-bung, buatc taux nzengc. Ninh mbuo gorngv, O, mbuo zoux daaih gengh nyaiv haic deic-bung. Liuz ninh mbuo zaah taux daaih naaic haaix dauh fu'jueiv mingh taux naaic mangc liuz naaic nziaauc fiev. Ninh mbuo mangc mangc jienv dauh mbuox, ninh mbuo zaah jienv mingh gorngv liuz taux dauh mbuox oc, gorngv, O, ninh die naaic zoux dauh jien, yiem wuov mungv nyei jien, hlo nyei benx nyei mienh. Mv baac ninh dorn naaic mingh wuov I^yipv Deic-Bung nziaauc, mingh mangc deic-bung nyei mienh. Ninh hnangv fiev. O, wuov nzunc hnangv nor gorngv cuotv, ninh mbuo zieqv duqv haaix dauh mi'aqv oc. Liuz ninh dorn ninh die cuotv daaih, dorng jienv ninh mbuo deic-bung mienh oc, weic naaic mbuo se daaih hiuv duqv nyei, naaic yie mbuo se hiuv, dorng jienv ninh mbuo deic-bung gorngv taux ninh gorngv, Yie benx domh mienh nyei mienh. Yie longc hnyouv njaaux haic nyei dorn. Mv baac naaic mv zeiz nyei dorn mv benx, weic zuqc yie mv haih njaaux ninh. Weic zuqc se gorngv ninh benx nor ninh muangx nyei waac. Mv baac weic zuqc ninh zoux daaih, yie tengx ninh ndaam-dorng. Mv daan hnangv, weic ninh zoux nyei, yie zuqc nyaiv. Weic ninh zoux nyei, mbuo nyei bung, mbuo nyei deic-bung zuqc nyaiv. Tov mbuo nyei deic-bung guangc ninh nyei zuiz. Tov I^yipv nyei mienh guangc ninh nyei zuiz. Ninh mbuo gorngv, O, naaiv dauh jiex zoux dauh jien nyei naaic deic-bung nyei mienh hnangv nor tov. Meiv Guoqv deic-bung nor gorngv, O, naaic nqemh mienh mv mangc nongx mingh, dorh jienv mingh mv mangc nongx, guaix naaiv guaix wuov, guaix mienh hnangv, ninh mienh weic naaiv weic wuov hnangv, mv maaih haaix dauh ndaam-dorng. Mv baac ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv weic zuqc mv dauh mienh zoux nyei aengx taux ninh mbuo deic-bung. Maaih mienh camv mingh taux zungv haih doqc nzaangc oc, Janx-Kaeqv nzaangc zungv hiuv duqv. Mv baac naaic ninh mbuo hiuv duqv ndongc haaix naaic Janx-Kaeqv nyei mienh zoux hnangv, weic zuqc cuotv liuz Janx-Kaeqv naaic maiv haaix dauh fiev Janx-Kaeqv nzaangc. Ninh mbuo gorngv naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh gorngv, Mv baac meih zoux nyei aengx zuqc meih nyei deic-bung, aengx zuqc mbuo nyei mienh mingh taux ndau. Ninh mbuo gorngv mbuo naaic mingh taux ndau mv zoux longx nyei mienh. Mbuo naaic mingh cuotv guoqv deic-bung mbuo zuqc zoux longx. Yie gorngv nyei leiz nor, naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo gorngv taux gorngv oc, Ninh mbuo nyei behavior, ninh mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux ninh mbuo guoqv. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh fatv oc, mbuo naaic zoux tin-dorngh guoqv nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo gauh fatv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic aengx taux tin-dorngh, aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex. Naaiv jienv nyei oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, Janx nyei waac gorngv oc, believers' relationship to the world. Giduc mienh fai sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux baamh gen naaic, mbuo zoux nyei naaic, hnangv nor aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex. Bide ninh gorngv oc, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Mbuo zoux kaeqv mienh nyei mienh aah, mbuo mingh taux naaic mbuo zoux ziex nyungc mbuo faix fim gorx zeiz hnangv. Mingh deic-bung mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo lingc benx mbuo faix fim, mbuo zoux mbuo ganh. Yie gorngv taux zoux kaeqv mienh oc, maaih nzunc yie taux mv buonc mienh biauv, yie corc mv haih la'kuqv wuov zanc yie faix nyei zungv duqv aav lamh duqv 20 hnyangx jiex daaih oc. Mingh taux mv buonc mienh biauv ninh mbuo zorqv hnaangx zoqc nyei oc. Yie mbuo zoux kaeqv mienh, yie mbuo camv gorx za'jangx lunx nyei mienh oc, nyanc hnaangx henv nyei ziangh hoc. Taux mv buonc mienh ninh koi hnaangx daaih buatc ninh mbuo zoqc nyei oc, liuz yie mbuo haaix dauh mv benx yiem oc, hiuv duqv ninh mbuo mv benx yiem, yie mbuo benx yiem, yie mbuo mv nyanc. Haaix dauh yie koi liuz mv nyanc, liuz yie mbuo ziangx mi'aqv, koi liuz mv nyanc ziangx mi'aqv. Zoux gorx baac mi'aqv oc, liuz ninh gorngv, yaac mbuo deix mienh lunx mienh oc, nyanc hnaangx daaih hnangv henv aqv. Zien-zien nor yie mbuo weic zuqc yie mbuo buatc taux naaic liuz yie mbuo yietc gau nor, yiem biauv nor, yietc yienv naaic mv gaux, i yienv naaic mv gaux, buo yienv zungv gaux oc. Mv baac nzunc naaic nyanc ndaamv-yienv hnangv, weic zuqc yie mbuo zoux kaeqv mienh. Mv noic mienh gorngv, o, deix mienh naaic daaih nyanc hnaangx naaic henv. Lunx nyei ziangh hoc oc, wuov zanc naaic yie zungv hnangv nor mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zoux nyei eix leiz, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei behavior naaic ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo zoux kaeqv mienh. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux kaeqv mienh yiem norm deic-bung, mbuo zuqc zoux mbuo nyei sic naaic hnangv mbuo zoux kaeqv mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, baamh gen naaiv mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo hnangv kaeqv mienh yiem hnangv, ganh fingx mienh daaih taux naaic hnangv nor, mbuo yiem douc yiem caamx baav hnangv. Yiem naaiv caamx baav hnangv naaic, mbuo zuqc mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, mbuo zuqc faix fim nyei. Naaiv naaic yie gorngv taux naaic, yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo benx Meiv Guoqv deic-bung nyei fingx oc, duqv benx citizen, ninh mbuo a'hneiv gorngv, o, mbuo duqv benx Meiv Guoqv deic-bung fingx. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei oc, weic zuqc duqv benx Meiv Guoqv nyei fingx naaic, mbuo duqv ziex nyungc benefit, ziex nyungc longx nyei sic oc. Mbuo haih ginv hungh, haih zoux ziex nyungc nyei. Naaic benx longx nyei nyungc, longx nyei bun mbuo oc. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc, ndongc haaix a'hneiv, duqv haaix nyungc fuqv, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn. Mv deix naaiv jaaix jiex nyei fuqv. Bide gorngv naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, naaiv baamh gen naaic mbuo yiem caamx baav hnangv. Tin-dorngh naaic yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo naaic, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx. Kaeqv mienh yiem nyei dorngx naaic, mbuo zuqc hnangv nor yiem. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv, mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv oc, nor mbuo zuqc hnangv nor yiem. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, weic ninh gorngv weic mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Bide gorngv, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, sueih ganh hnyouv hanc zoux maaih leiz gorngv simv nqoi, guangc nqoi hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, zoux ei loz-maengc nyei jauv, dongh zoux ei dongh mv sienx Tin-Hungh nyei jauv, zoux ei dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc simv nqoi deix jauv, heuc mbuo zuqc guangc nqoi deix oc. Oix zuqc leih nqoi, leih mbuo nyei hnyouv go, dongh mbuo mv dungx hanc deix jauv. Ninh gorngv weic zuqc mbuo mv zeiz naaiv baamh gen nyei baeqc fingx, mbuo tin-dorngh guoqv baeqc fingx, mbuo yiem caamx baav hnangv naaic, mv dungx hanc taux deix jauv weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo hnyouv oix nyei, baamh gen oix nyei naaic, mv haih tengx duqv mbuo, bun mbuo lingh wuonh longx nyei sic. Naaiv mv zeiz haih nziaauc sic oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv lingh wuonh caux mbuo nyei lingh wuonh mv deix mborqv jaax naaiv mv zeiz, hnyouv caux lingh wuonh mborqv jaax naaic mv zeiz haih nziaauc nyei sic. Se mv zeiz gorngv faix nyei sic oc. Naaiv benx ziangh maengc nyei sic, daic fai ziangh nyei sic. Mv daan gorngv naaiv benx nyungc sic hnangv, benx lingh wuonh nyei sic oc, benx yietc liuz nyei sic. Ninh gorngv eix leiz zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv sienx Tin-Hungh mbuo, mbuo leih Tin-Hungh yietc liuz oc. Naaiv gengh benx domh sic yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc guangc nqoi naaiv deix jauv, mv dungx sueih mbuo nyei hnyouv hanc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziouc naaic mbuo hnangv nor sueih. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx mbiuv nyei. Ninh gorngv naaic, mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh aac. Maaih deix ninh gorngv, yie sienx Tin-Hungh naaic, yie gorngv deix waac. Zeiz lorqc, Ging-Sou gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc naaic mbuo gorngv deix waac mienh haiz oc, mv baac longc hnyouv sienx naaic mbuo gorngv, mbuo zoux nyei sic naaic ei jienv mbuo nyei waac, ei jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei waac naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo longc gorngv gorngv yie sienx Ziouv lorqc, mv baac mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Benx mbiuv. Ninh gorngv yietc nyungc mbiuv naaic se gorngv mbuo mv sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv benx mbiuv yietc nyungc. Mv daan gorngv naaic hnangv oc, ninh gorngv meih mbuo yiem naaiv, yiem maiv sienx nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc haih goux ganh, haih goux ganh zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc aengv nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zoux orqv nyei jauv. Ih zanc sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv zoux longx nyei sic. Mbuo mv haih daaih dongh benx wuov laanh mienh. oix zuqc maaih kuv nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Hnangv naaic ninh gorngv, hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo. Ninh gorngv yiem mv sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc zoux kuv sic. Se gorngv maaih mienh daanh meih mbuo, maiv gunv dunh yunh nyei Ziouv Yesu Giduc zungv maaih mienh daanh nyei oc. Yesu naaic dunh yunh nyei zungv maaih mienh daanh. Mbuo zuiz-mienh naaic ndongc haaix maaih mienh daanh nyei. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mv dungx bun mienh daanh zuqc nyei jauv. Mienh daanh naaic, maaih deix mienh ndongc haaix daanh taux meih nyei, mv baac dongh ninh mbuo gorngv deix naaic deix baav mv zien taux meih nyei maengc. Se gorngv meih zoux nyei zuiz, meih zoux ei jienv hnyouv hanc nyei, mienh daanh taux deix naaic daaih zuqc, weic zuqc meih zuangx meih siou zuiz meih daaih zuqc ndaam oc. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo ndongc haaix lorz qangx daanh meih nyei, mv baac bun ninh mbuo daanh nyei naaic mv zeiz yiem meih nyei maengc weic zuqc meih zoux nyei kuv sic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv dungx bun mienh oc maaih qangx daanh meih mbuo zoux nyei zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Gorngv meih mbuo zoux waaic nyei sic nyei mienh oc, ninh mbuo haih zieqv duqv. Se gorngv ninh mbuo gorngv mbuo, ninh mbuo goiv daanh mbuo hnangv, liuz nor ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv meih mbuo zoux nyei kuv sic, dongh Tin-Hungh daaih nyei hnoi oc, ninh mbuo haih ceng Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc eix leiz oc? Maaih deix mienh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mv baac buatc mbuo zoux longx nyei sic nor, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo gorngv doqc mbuo nyei oc, mv baac buatc mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, zoux kuv sic nyei oc. Nor zaih dangh nziouv zanc deix baav ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo buatc taux mbuo nyei maengc zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Fai se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac zaih dangh nziouv zanc dorh Tin-Hungh daaih ziangh hoc maaih norm hnoi ninh mbuo nzuih oix zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic gengh zien nyei, weic zuqc sienx nyei mienh hnangv nor zoux, ninh mbuo duqv buatc nyei, ninh mbuo maiv dorngx cai. Ninh mbuo dorngx cai gorngv mv dauh mienh nyei maengc buatc zoux daaih doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv haih nor gorngv taux naaic. Ninh mbuo mv haih gorngv yie mv oix sienx Tin-Hungh weic mv dauh mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Se gorngv mbuo zoux kuv sic oc, zoux kuv sic mienh daanh nor, se gorngv mbuo zoux kuv sic mienh daanh nor, mbuo gunv zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic nyei sic zuqc mienh daanh, mbuo zuqc yienc. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc? Kuv sic naaic benx nyungc fangx, benx nyungc jienv nyei zorng-zengx gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi naaic, mv norm hnoi naaic, mv norm ziangh hoc naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, Tin-Hungh hiuv duqv. Maaih norm hnoi naaic gorngv Tin-Hungh daaih nyei hnoi, ninh koi nqoi dauh mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv zoux weic Tin-Hungh ninh hiuv duqv. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh ziangh hoc zuqc dingc zuiz, nyungc-nyungc koi daaih ninh mbuo yaac hiuv duqv dongh ninh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo biaux duqv nyei, mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc buangh, zuqc buangh Tin-Hungh nyei. Sienx Tin-Hungh mienh buangh Tin-Hungh duqv zingh nyeic, mv sienx Tin-Hungh mienh buangh Tin-Hungh zuqc dingc zuiz. Yiem baeqc wuov norm weic wuov, maaih norm ziangh hoc daaih zuqc buangh Tin-Hungh nyei, zuqc gorngv mengh dongh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo zoux nyei kuv sic naaic, bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo zoux nyei kuv sic naaic, haih yienc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei hnamv. Maaih deix mienh se gorngv ninh mbuo nzorng mbuo nor, mbuo nzorng ninh mbuo fai mv zeiz, ninh mbuo nzorng mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo nor, benx kuv sic jauv. Bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv, O, yie ndongc naaiv nzorng ninh, mv baac ndongc naaiv hnamv yie nor, yie zuqc hiuv duqv gorngv naaic ninh zoux haaix nyungc haih hnangv nor. Ninh haih hnangv nor naaic weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Kungx hiuv duqv Tin-Hungh hnamv se daaih haih hnangv nor hnangv. Mv zeiz naaic mienh nzorng mbuo, mbuo nzorng mienh hnangv, baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mv baac zoux haaix nyungc yie nzorng ninh, ninh corc haih hnamv yie, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh hiuv duqv hnamv nyei gorn, yie zuqc hiuv duqv nyungc hnamv. Naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh mbuo heuc Tertullian. Tertullian naaic ninh fiev benx wuov church historian oc. Zinh ndaangc yiem sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc ninh jiez gorn fiev sou, ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh fiev cuotv daaih nyei. Wuov dauh mienh naaiv ninh hnangv nor, ninh gorngv, zinh ndaangc sienx Yesu nyei mienh zoux kuv sic naaic hnangv nor zoux. Ninh gorngv zinh ndaangc nyei jiu-baang zoux nyei nyungc zeiv, ih jaax hnoi mbuo nyei jiu-baang yaac horpc zuqc zuotc. Sorng mbuo haih hnangv nor zuotc nyungc kuv sic nyei jauv oc, mbuo buatc haih yienc Tin-Hungh, yienc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Wuov dauh Tertullian ninh fiev taux ninh gorngv, yiem wuov gitv lungh ndiev sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zoux kuv sic naaic hnangv nor. Ninh gorngv oc, ih zanc mbuo haih zuotc fih hnangv nyei. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv yiem wuov deic-bung nyei ziangh hoc naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zoux jauv oc, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zoux nyei caux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo nyei behavior, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo ziangh zaangc Ziouv nyei maengc naaic mv fih hnangv caux duqv zaangc zienh nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor nyei, zaangc wuov Ziouv nyei maengc nyei mienh naaic, mv horpc zuqc caux zaangc zienh nyei maengc nyei mienh haih fih hnangv yietc deix. Nyungc zeiv oc, yiem ninh mbuo nyei wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo maaih janx mborqv jaax heuc gladiator. Gladiator nyungc janx naaiv oc, ninh mbuo longc nzuqc longc cang daix doic, liemh mienh naaic ziex cin ziex waanc nyei mangc. Ih zanc mbuo buatc oc, deix baav ninh mbuo corc zoux nangx fai zoux fangx-nangh daaih bun mbuo mangc taux oc. Ninh mbuo longc cang longc nzuqc, ninh mbuo ginv janx, hlo jiex janx, qaqv henv jiex janx daaih daic baac mv gunv oc, corc meih hingh nor duqv ziex ndui jiem ziex ndui nyaanh oc, duqv ninh mbuo hungh, duqv ninh mbuo zungx ceng. Mv baac meih suei nor daaih daic, ninh mbuo haqv daic meih zanc aqv, liuz ninh mbuo longc nzuqc mborqv jaax. Liuz ninh mbuo weih jienv norm domh weih oc, liuz zoux jienv hlang gorx liuz, deix baav ninh mbuo gorngv maaih 70,000, maaih 100,000 nyei mienh zueiz jienv mangc mbiouh mv mbiouh ceng oc, dongh mborqv jaax mienh ninh mbuo longc nzuqc longc jaax daix, ninh mbuo oix mangc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh mienh ninh mbuo oix mangc taux naaic. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo mv maaih dauh mingh mangc taux naaic. Weic zuqc ninh mbuo zaangc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh bun maengc daaih, mbuo mv horpc zorqv maengc hnangv nor. Naaic mv zeiz mbuo mangc nyei jauv. Mv daan ninh mbuo mv bun mingh mangc hnangv, mv daan jiu-baang mienh mv maaih dauh mingh mangc hnangv. Ninh mbuo nyei jiu-baang oc, se gorngv haaix dauh yiem ninh mbuo jiu-baang mingh mangc oc, ninh mbuo zorqv cuotv jiu-baang mingh. Ninh mbuo maaih lingc maaih leiz hnangv nor zoux jienv oc, leiz goux jienv ninh mbuo jiu-baang. Liuz bun mienh zoux jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo kuv fienx oc. Mienh mangc taux mbuo mv mingh mangc waaic jauv, ninh mbuo zungv hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv. Liuz mbuo nyei maengc zungv gorngv gauh mbui daaih mbui nzuih mi'aqv. Liuz mv daan hnangv oc, yiem ninh mbuo jiu-baang oc, maaih mienh oc, zuqc wuonx loh nyei mienh. Zuqc wuonx loh nyei mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc wuonx loh naaic mv zeiz weic zuqc zoux zuiz. Ninh mbuo gorngv yiem naaic naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih haaix dauh zuqc wuonx loh weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo wuonx loh weic zuqc ninh mbuo sienx fim. Weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo zorqv zuqc zorqv wuonx loh hnangv. Mv maaih haaix dauh wuonx loh weic zuqc zuiz, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc hungh jaa. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo yaac gorngv oc, mienh oc, mienh gox mienh dongh butv baengc deix oc, mv maaih zinh nyaanh, ninh mbuo zungv baeqc bun guangc jienv wuov bun ninh mbuo daic. Maaih deix fu'jueiv doh hanc oc, ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh nyanc, ninh mbuo kouv deix, ninh mbuo zungv baeqc guangc jienv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, dongh maaih butv gomh huv gomh haaix nyei baengc nyei mienh, mv maaih haaix dauh mangc, mv maaih haaix dauh deix oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mingh tengx dorh ndie bun ninh mbuo, dorh la'hnaangx bun ninh mbuo nyanc, weic zuqc benx kuv sic. Mborqv jaax daic nyei mienh fai ni, daic mingh maiv mienh biopv fai ni oc, sienx Tin-Hungh mienh dorh mingh tengx biopv, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix dauh mienh nyei sin daaih tengx hnangv nor zoux. Yesu mienh hnangv nor tengx zoux oc, liuz ninh mbuo zoux gorx oc, ninh mbuo deic-bung ninh mbuo zieqv duqv, o, naaic sienx Tin-Hungh mienh se hnangv nor. Zoux haaix nyungc buatc kuv sic naaiv ga'naaiv sienx Tin-Hungh mienh zoux. Sienx Yesu mienh zoux kuv sic naaic mv zeiz weic ceng ganh, mv zeiz weic bun ganh nyei mengh dauh. Zoux kuv sic naaic weic zuqc ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic aengx taux ninh mbuo Zaangc Diex. Mbuo benx sienx Yesu nyei mienh nor, daaih gorngv taux Yesu nyei mbuox, zoux longx fai ni oc, ninh mbuo daaih ceng taux, zoux waaic ninh mbuo daaih daanh taux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou njaaux taux mbuo, yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh mbu'ndongx naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zoux nyei kuv sic dangv jienv bun ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv taux daanh mbuo, yaac zuqc dangv jienv bun ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv taux pa'li pa'laaix nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo oc, mbuo zoux nyei sic. Mv gunv haaix nyungc sic deix baav ninh mv gorngv cuotv, ninh mbuo mangc jienv nyei. Mbuo hnangv nor zoux nyei sic, yie loc gorngv mbuo mingh huox nzunc baav mbuo zungv hiuv duqv mienh, mbuo njiec dangh maah. Buatc mienh oc, buatc ninh mbuo zieqv duqv haaix, ninh mbuo gorngv mienh waac, mbuo njiec dangh caux ninh mbuo gorngv joux waac oc, ninh mbuo yaac haiz mv la'kuqv. Mv gunv ninh mbuo zungv hiuv duqv meih, ninh mbuo mv baac corc mv la'kuqv taux naaic, weic zuqc ov naaic meih zuoqc nyei. Ninh mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei mienh daaih hnangv nor. Nyungc-nyungc meih zoux naaic aengx taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic, dongh mienh daanh oc, zien wuov deix naaic mbuo gengh zuqc yienc. Zorqv mbuo zoux longx nyei sic mienh daanh deix oc, mbuo gunv zoux jienv mingh. Mbuo mv dungx namx hnyouv. Zoux kuv sic nyei jauv heuc mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Taux maaih ziangh hoc mbuo haih duqv zingh nyeic dongh mbuo zoux nyei. Fai oc, mbuo zoux nyei kuv sic naaic haih bun mienh sekv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Sortv mienh daanh Tin-Hungh mienh, daanh Tin-Hungh mienh oc, mv baac mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, ninh mbuo mv maaih dorngx daanh, mv maaih dorngx gorngv oc. Gorngv naaic ninh mbuo ganh corc zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv mv zien hnangv nor. Mbuo ziangh zingx nyei maengc, ziangh cing-nzengc nyei maengc, ziangh zoux kuv sic nyei maengc naaic, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei maengc, yaac bun mienh haih dangv jienv oc, mienh mv haih gorngv pa'li pa'laaix nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei nzuih oc, oix zuqc zunh kuv fienx nyei. Mv baac mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei behavior naaic zunh gauh mbui jiex. Mbuo behavior naaic zunh gauh mbui jiex dongh mbuo gorngv nyei oc. Mbuo zunh nzunc baav mv maaih qangx hnangv yie gorngv nor. Mv baac mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh jienv. Mbuo zoux nyei sic naaic jienv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv taux mbuo nyei maengc, ndongc haaix baac hnangv yie gorngv nor, ndongc haaix daanh nyei lorqc. Mienh ndongc haaix daanh lorz qangx daanh nyei. Mv baac bun ninh mbuo daanh nyei naaic mv zeiz zien. Bun ninh mbuo mv dungx laaix meih, benx ninh mbuo qangx gorngv ninh mbuo mv oix hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor jiu tong. Da'nyeic nyungc oc, believers' relationship to government. Sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh caux hungh jaa naaic hnangv nor jiu tong. Yiem Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc oc, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv mbuoqc nyei mouz deic naaic, mv zeiz gorngv oc, gamh nziex gorx. Liuz gamh nziex gorx liuz mbuo sin zinx jienv mbuoqc nyungc mv zeiz. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo mbuoqc hungh jaa naaic weic zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac nyei aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo waac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih nyungc, mv baac mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei mbuoqc. Se gorngv oc, baamh mienh nyei lingc, haaix diuh lingc dongh baamh mienh cuotv daaih yiem mbuo nyei deic-bung fai yiem jien fov bun cuotv daaih, haaix diuh lingc dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nyungc zeiv oc, se gorngv lingc daaih mv doix-dekc Tin-Hungh waac naaic, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Nyungc zeiv oc, hnangv niouv cie oc. Niouv cie ninh gorngv heuc mbuo niouv cie mv dungx gorngv waac oc, mv dungx longc mbuo nyei phone gorngv jienv waac nanv jienv yiem jienv mbuo m'normh. Naaic Tin-Hungh nyei waac mv gorngv taux mbuo, gorngv taux nyungc oc. Se gorngv jien fov maaih lingc hnangv nor, mbuo daaih ei jienv duqv mi'aqv. Mv daan gorngv tengx duqv mbuo, bun mbuo mv nyauv zuqc mbuo hnangv, mv baac tengx duqv mbuo, mbuo niouv cie mv maaih haaix nyungc ndanc zuqc mbuo. Se gorngv hungh jaa lingc hnangv nor gorngv, mbuo zuqc ei jienv oc, weic zuqc naaic mv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv baamh mienh nyei lingc dongh wuov gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh waac hnangv nyungc zeiv oc, gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx zunh kuv fienx, heuc mbuo mv dungx gorngv zuiz fai zuiz oc, mbuo mv haih, weic zuqc yiem mbuo nyei deic-bung mv lauh oc, mbuo gorngv taux zuiz zuqc wuonx loh. Yiem mbuo deic-bung naaic haih hnangv nor, yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zungv hnangv nor mi'aqv. Gorngv waaic jauv benx zuiz zuqc wuonx loh aqv. Weic zuqc ih zanc ninh mbuo hnangv nor gorngv, yiem dieh norm mungv yiem mbuo naaiv fatv yie, ninh mbuo zungv maaih lingc hnangv nor cuotv daaih aqv. Mv deix mv joux waac, mv joux waac mbuo gorngv duqv, gorngv naaic nor mbuo zuqc baatc, zuqc wuonx loh. Ninh mbuo cuotv norm lingc oc, mv gaengh zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh wuonx lorqc. Zuiz jauv naaic ninh mbuo hnangv nor, ih zanc ninh mbuo taaih zuiz oc, taaih zuiz ceng zuiz, gorngv hoic zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, eix leiz hnangv nor nyei. Se gorngv Ging-Sou gorngv jienv oc, heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv Ging-Sou mv gorngv oc, hungh jaa gorngv heuc mbuo mv duqv zoux oc, mv dorngc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx hungh jaa nyei. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic gauh hlang jiex hungh jaa lingc. Mv gunv gorngv hungh jaa gorngv zoux duqv nyei, mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv gunv gorngv hungh jaa heuc mbuo mv duqv zoux, mv baac horpc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Gong-Zoh sou 4 zaang 19 yiemc. Weic zuqc haaix nyungc hungh jaa ninh mbuo deic-bung nyei jien fouv gorngv heuc mv duqv zunh kuv fienx. Sai-gorx mbuo gorngv, yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac zunh kuv fienx. Mv haih muangx mbuo hungh jaa. Naaiv nyungc zeiv naaic hnangv nor, yiem norm baav deic-bung naaic, mbuo dorh Ging-Sou bieqc ninh mbuo deic-bung naaic dorngc hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz. Mbuo dorh Ging-Sou mingh ninh mbuo deic-bung naaic benx dorngc hniev nyei leiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv nor naaic mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa fai? Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Hnangv Zaangc Diex paaiv mbuo, hnangv Zaangc Diex ninh paaiv Yesu daaih oc, Yesu paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Hnangv nor nor mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx. Mv gunv gorngv hungh jaa gorngv heuc mbuo mv dorh Ging-Sou bieqc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac haih dorh duqv Ging-Sou bieqc wuov. Mv gunv gorngv mbuo zuqc zorqv fai zuqc hoic fai, mbuo weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei lingc naaic gauh hlang jiex hungh jaa nyei lingc. Naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Pou-tong nyei hungh jaa jien fouv nyei gong naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv, Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv hnangv nor, hungh jaa nyei gong aeqv, se dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 14 yiemc hnangv nor. Horpc nyei hungh jaa naaic hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih dunh yunh nyei hungh jaa. Mv maaih dunh yunh hungh jaa. Se gorngv mv maaih nyungc hungh jaa nor, Janx nyei waac benx anarchy. Se gorngv mv maaih nyungc hungh jaa nor, ga'mienh zoux ei ga'mienh nyei jauv nor aengx gauh waaic jiex. Maaih hungh jaa corc gauh waaic jiex, gauh longx deix mv maaih nyungc hungh jaa. Weic naaiv oc, hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa naaic mv dunh yunh. Horpc zuqc hungh jaa zoux nyei gong naaic dingc zoux dorngc nyei mienh, ceng zoux longx nyei mienh. Mv baac mbuo buatc maaih hungh jaa camv nyei oc, dingc zoux longx nyei mienh, ceng zoux waaic nyei mienh ih zanc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv maaih waaic hungh jaa daaih hoic mbuo, maaih ziex nyungc nyei, weic zuqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Cong-Mengh Sou 24 zaang 24 yiemc taux 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh gorngv mbuox orqv nyei mienh, hungh jaa yaac zeiz nyei, haaix zoux hungh zoux jien zoux zungx mienh gorngv mbuox orqv nyei mienh, meih maiv dorngc, meih maiv maaih dorngx dorngc, wuov dauh ziouc zuqc maanc fingx zioux, zuqc maanc guoqv mienh youx. Mbuo buatc zien nyei hnangv nor, zoux jien fouv zoux hlo mienh, zuiz gorngv dorngc jauv gorngv naaic mv benx dorngc nor, baeqc fingx naaic nzorng gorn-nyungc mienh, zoux zuqc nyei mienh. Mv baac haaix dauh bun ninh zuqc dingc zuiz, wuov dauh ziouc a'hneiv yaac oix duqv longx nyei fuqv. Tin-Hungh gorngv ninh bun fuqv dongh zoux zungx zoux hlo nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo gorngv mv nyungc naaiv zuiz, mv nyungc naaiv zuqc. Yiem mbuo deic-bung oc, ih zanc maiv dauh maaih doic gorngv taux haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc aqv, haaix nyungc zuiz haaix nyungc mv zeiz zuiz, maiv mienh maaih doic gorngv aqv. Haaix nyungc sueih mienh zoux ei ninh mbuo hnyouv, yiem ganh mienh m'zing ganh buatc hnangv, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac gorngv taux aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv mbuo hnangv caux hungh jaa jiu tong, mbuo oix zuqc mangc taux jienv nyei mbuo zuqc mbuoqc nyei, oix zuqc faix fim nyei mbuoqc. Se gorngv mv maaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa nyei. Mv doix-dekc Tin-Hungh wuov deix oc. Mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo deic-bung naaiv, maaih ziex nyungc lingc ziex nyungc leiz naaic, mbuo zuqc mbuoqc oc, weic zuqc mv doix-dekc hungh jaa jauv. Mv baac se gorngv hungh jaa gorngv zoux duqv mv baac dorngc Tin-Hungh wuov deix, mbuo yaac zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Yiem Cong-Mengh Sou 14 zaang 24 gorngv, Zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haiz fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv aqv. Mbuo mangc taux mengh nyei gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh bungx nqoi nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv mienh, maaih Tin-Hungh qaqv gunv jienv mbuo nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei za'eix naaic oix mbuo zoux kuv nyei sic, dangv jienv hngongx nyei jauv oc, bun mbuo haih simv nqoi pa'li pa'laaix nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx naaic mbuo hnangv nor. Mbuo caux hungh jaa jauv naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx yiem haaix norm guoqv baac. Yiem naaiv mbuo buatc nyei, yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo mangc mv jiex sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh yiem haaix norm guoqv baac, yiem ninh mbuo zuqc hoic deic-bung naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic benx longx jiex nyei baeqc fingx. Mbuo mangc taux deic-bung nor, se gorngv mienh deic-bung maaih domh naanc zingh oc, haaix nyungc mienh mingh tengx? Sienx Tin-Hungh mienh oc. Yiem deic-bung jiemc jiex nyei deic-bung oc, haaix nyungc mienh mingh gomv norm ndie-sai biauv oc? Sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo buatc naaic hnangv nor nyei kuv sic hnangv nor mangc taux naaic. Ninh gorngv mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic dangv jienv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo gorngv nyei jauv. Yiem mbuo caux mbuo jiu tong yaac fih hnangv, yiem mbuo hnangv nor mbuoqc hungh jaa fih hnangv nyei oc. Mbuo horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx, longx jiex nyei ei nyei leiz jauv. Gorngv taux naaiv yie ganh mv baac hnangv nor horpc zuqc niouv cie benx longx jiex nyei niouv cie mienh oc. Yie hnamv jienv niouv longx nyei, mv baac yiem mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo haih zoux dorngc nyei. Zoux dorngc daaih nor mbuo mv duqv zoux jienv mingh oc. Yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc, yie niouv cie yiem ndau jauv, yie hnamv jienv oix niouv ei jienv cie nyei ndongc haaix mingh ndongc haaix siepv. Mv baac maaih nzunc nor yie huaang za'zaang nyei janx don jienv wuov norm orange cone wuov jauv ga'hlen. Yie bieqc parking lot mingh, maaih norm don jienv dangv jienv jauv. Yie gorngv naaic guaix dangv jienv zoux haaix nyungc, yie ngaanx cuotv ga'nyiec curb mingh cuotv bieqc cie jauv duqv mbiauh oc. Yie ngaanx cuotv mingh hnangv oc. Liuz janx ziouc daaih buatc jienv doix jienv daaih mbuoqc zorqv jienv yie oc, duqv norm ticket. Yiem yie maengc oc, yie gorngv, o, yie naaiv jiex mbuo hiuv duqv janx don nyei ga'naaiv yangh haaix ndau baac yie mv gunv oc, yiem mienh nyei private ndau haaix ndau baac yie mv jiex ga'hlen yietc dangh. Weic zuqc simv cuotv weic zuqc yie mv oix zoux nzunc naaic dorngc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei, mv zaih bun mbuo, mbuo longc nzuih nyiemc, mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mingh jienv mv bung, liuz mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih mv bung. Goiv hnyouv naaiv nyei mienh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc oc, mbuo gengh goiv hnyouv naaic mbuo zuqc zoux nyungc zoux zuqc nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc oc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Mv gunv a'hnoi mbuo hnangv nor, ih hnoi mbuo haih yienc nyei, mv zaih bun mbuo, se gorngv mbuo maaih qiex ziangh hoc. Naaic jienv mbuo weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Duqv bungx nqoi mienh naaic, mbuo mv horpc zuqc hnangv, mbuo mv zoux daaih aengx zuqc wuonx nyei louh, fai aengx zuqc aengx zoux daaih kouv nyei jauv, zuqc zuiz ndoh nyei jauv nyei. Ninh gorngv liuz naaic, mbuo bungx nqoi mienh naaic, mbuo zuqc hnangv yiem bungx nqoi nyei mienh, mv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic oix zuqc ziangh weic Ziouv nyei nouh. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh duqv bungx nqoi mi'aqv, aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, aengx bun zuiz gunv nzunc. Naaic hnangv naaiv duqv benx bungx nqoi nyei mienh oc, zuqc zuiz gunv jienv naaic. Weic naaiv ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh mv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh yaac maiv hiuv duqv ninh. Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc oc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz lorqc, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei behavior, mbuo zoux nyei sic, mbuo zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo hnangv nor ziangh, aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex, aengx taux mbuo yiem haaix norm guoqv. Zorqv mbuo hiuv duqv aengx yaauc, mbuo zuqc yienc daaih gengh zuangv jienv zorqv mbuo naaic benx naaic nyei mienh. Mv zeiz nor mbuo zoux nyei sic naaic zuangv haaix nyungc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, ninh gorngv liuz ninh gorngv setv mueiz ninh gorngv oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Weic haaix nyungc oc? Heuc mbuo taaih dauh dauh mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh mienh se Tin-Hungh zeix daaih, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maaih jaax-zinh, weic zuqc Yesu daic weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv zeiz hungh hec oc. Weic zuqc nzunc baav ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv nyei waac gengh aqc gorngv bun mbuo. Mv baac mbuo zuqc taaih weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Ninh gorngv mv daan oix zuqc taaih dauh dauh mienh hnangv, oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mv deix naaiv dongh mbuo juangc biauv nyei mienh, juangc hmuangv doic nyei mienh, leiz jeiv mbuo zuqc hnamv ninh mbuo oc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih hnamv oc. Aqc duqv mbuo Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx weic zuqc meih mbuo haih maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Hnamv naaic se yiem Tin-Hungh daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv hnyouv ndaauv, hnamv maiv heiv waaic nyei sic, hnamv zoux longx nyei sic, naaic benx hnamv oc. Zorqv mbuo mangc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux oc, mv daan hnangv ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc taaih dauh dauh mienh. Aqc gorngv bun mbuo maaih deix naaic, maaih deix mienh ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux nyei sic naaiv mv zic duqv mbuo taaih. Zoux gorngv nyei waac mv zic duqv mbuo taaih. Mbuo taaih ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo zic duqv. Mbuo taaih naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv ninh mbuo naaic Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Tin-Hungh daic weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz oc. Ninh gorngv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex naaiv mv zeiz sin zinx jienv gamh nziex nyungc gamh nziex oc, hnangv yie maiv doic nyungc aqv, mv zeiz maiv doic nyungc. Mv baac nyungc gamh nziex naaiv weic zuqc mbuo kungx yiem hnyouv naaic, mbuo taaih gorx ninh oc, mbuo reverence janx nyei waac gorngv oc, mbuo mbuoqc gorx ninh, mbuo a'hneiv gorx ninh, liuz mbuo naaic mbuo nyei maengc naaiv mv haih zoux nyungc mv baac muangx ninh waac hnangv nyungc. Naaic benx mbuo janx nyei waac gorngv oc, naaic benx fear. Mv nyungc naaiv mbuo a'hneiv gorx ninh, mbuo hnamv gorx ninh, mbuo hiuv duqv ninh daaih liuz, mbuo kungx oix longc mbuo nyei maengc ei ninh hnangv, mbuo mv maaih yietc nyungc hnyouv oix zoux dorngc ninh. Naaiv benx oc dongh mv nyungc mbuo gamh nziex, dongh mv nyungc gamh nziex. Hnamv nyei gamh nziex oc, mv zeiz maiv doic nyei gamh nziex. Mv baac ninh gorngv mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex nyei mienh oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv daan mbuo zuqc gamh nziex hnangv, ninh gorngv yaac oix zuqc taaih hungh diex. Taaih hungh diex oc, mv gunv gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Baulo mv daan gorngv taaih hungh diex hnangv, Baulo corc gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, Hnangv naaic da'yietv yie kuinx meih mbuo, oix zuqc tengx maanc mienh tov Tin-Hungh. Tengx yietc zungv oc. A'jang ninh gorngv hnamv, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Baulo ninh gorngv yiem naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc tengx dauh dauh mienh daux gaux, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mv daan naaiv lengc jeiv ninh gorngv oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tengx deix ninh mbuo tov ninh gorngv yaac oix zuqc weic zuangx hungh diex caux yietc zungv zoux hlo gunv baeqc fingx wuov deix daux gaux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic bun mbuo maiv maaih sic taaih baengh nyei yiem ziouc haih longx-longx nyei zaangc Tin-Hungh, yaac laanh haih taaih laanh. Deic-bung mv baengh fim, deic-bung naaic mv taaih baengh oc, baeqc fingx naaic mv haih. Weic naaiv zorqv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei jien fouv zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo ginv nyei sic naaic jienv, ninh mbuo zoux nyei sic naaic jienv taux bun mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daaih naaic hoic taux mbuo, tengx taux mbuo fai hoic taux mbuo. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yie mbuox mbuo oix zuqc taaih ninh mbuo, oix zuqc taaih ninh mbuo, yaac oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Weic jien fouv naaic maaih deix aqc gorx bun mbuo taaih maiv gorngv, maaih deix jien fouv naaic waaic gorx, kungx gorngv-baeqc ndau mbuo, kungx zoux waaic nyei sic, kungx cuotv lingc daaih hoic mbuo, kungx cuotv ziex nyungc waaic nyei lingc waaic nyei leiz hnangv, gengh hnangv nor naaic hnangv nor horpc duqv bun mbuo taaih ninh, mbuo hnangv nor taaih ninh. Naaiv mbuo mv zeiz taaih ninh weic zuqc ninh zoux nyei sic. Mbuo zungv aqc gorx bun ninh taaih weic zuqc ninh zoux nyei gong mengh hoc. Mv baac mbuo taaih ninh weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh daaih nyei mienh. Naaic ninh benx Tin-Hungh zeix daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, yaac benx weic zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo heuc mbuo zuqc taaih. Naaiv jien nyei bun mbuo, ninh mbuo nyei gong naaic horpc zuqc dingc zoux waaic nyei mienh, ceng zoux longx nyei mienh. Ih zanc daaux nzuonx nor ninh mbuo ceng zoux waaic nyei mienh, hoic zoux longx nyei mienh. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zoux nyei sic mbuo ziangh nyei, haih bun ninh mbuo daanh fai ceng Tin-Hungh, haih bun ninh mbuo zieqv duqv fai ninh mbuo youx Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Dorh naaic benx jaiv sin nyei jauv, gorngv ninh mbuo mv baac hiuv duqv Tin-Hungh weic naaic. Naaic jien nyei bun mbuo weic naaiv, mbuo zoux nyei sic dangv jienv bun ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix nzorng oc, dangv jienv bun ninh mbuo maiv dorngx gorngv, gorngv nyei naaic zungv zeiz, mienh mv buatc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz daaih zuqc hungh jaa dingc, weic zuqc naaic hungh jaa nyei gong, hungh jaa jien fouv nyei gong horpc nyei. Naaic benx mbuo nyei gong-zinh. Sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv hungh jaa jien fouv heuc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo jangx jienv mbuo muangx longx naaiv. Se gorngv hungh jaa jien fouv heuc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc ei Tin-Hungh, mbuo mv haih ei hungh jaa jien fouv. Mv gunv gorngv naaiv dorngc hungh jaa jien fouv deix baav mbuo haih zuqc wuonx loh, mbuo yaac zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo nyei gorx-youz yiem dieh norm deic-bung ih zanc maaih camv nyei zueiz jienv loh weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx. Ninh mbuo mv zeiz dorngc haaix nyungc zuiz, mv zeiz zoux zuiz dorngc, mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yiem ninh mbuo deic-bung naaic sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh benx zuiz, benx ninh mbuo hungh jaa nyei win-wangv. Se gorngv hungh jaa gorngv oc, zuqc nyei, zoux duqv nyei, mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz fai? Fai mbuo nzauh hungh jaa fai? Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc gamh nziex dongh mv zeiz gorngv haih daix mbuo nyei sin oc, mv baac haih bun mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc wuov dauh Tin-Hungh. Haaix dauh gauh jienv jiex bun mbuo, mbuo gamh nziex taux naaic. Gamh nziex caamx baav nyei naaiv fai gamh nziex dongh yietc liuz zuqc kouv dauh, haih bun mbuo hnangv nor nyei. Lungh ndiev deic-bung mbuo buatc nyei oc, maaih camv nyei deic-bung naaic. Mbuo buatc nyungc zeiv oc, yiem mbuo deic-bung daix gu'nguaaz duqv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv dorngc Tin-Hungh nyei. Nor mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv baac mbuo buatc nyei yiem norm dauh deic-bung naaic oc, dorh Ging-Sou fai ni, zunh kuv fienx fai ni dorngc. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux, mv gunv dorngc mbuo yaac zuqc zoux. Naaic eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic jienv nyei oc, mbuo caux hungh jaa nor jiu tong naaiv. Se gorngv mbuo zoux kaeqv nyei mienh oc, yiem norm deic-bung nyei mienh, yiem naaiv baamh gen nyei mienh, mbuo yiem lauh nyei dorngx, mbuo yiem nyei ziangh hoc naaiv mbuo zuqc faix fim nyei yiem. Mbuo haiz hnoi-hnoi maaih mienh nzuonx seix oc, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, nangv jienv njiec, maaih deix maaih gauh ndaauv deix, maaih deix gauh nangv deix, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mv baac mbuo gox jienv mingh naaic mbuo daic jienv njiec. Weic naaiv mbuo oix zuqc gauh faix fim nyei ziangh. Mv dungx sueih mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hnyouv hanc zoux naaic caux mbuo lingh wuonh doix-dekc. Hnyouv hanc zoux nyei jauv naaic, oix nyei jauv naaic mv maaih hnoi dingh. Ging-Sou ninh gorngv deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv, yungz gu'nguaaz mienh maiv hnoi dingh, hnyouv hanc nyei jauv naaic maiv hnoi gaux. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx sueih mbuo hnyouv hanc, weic zuqc hnyouv hanc nyei jauv naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv hnangv, maiv maaih haaix nyungc longx nyei jauv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx bun cing gorngv mbuo naaic benx Tin-Hungh tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh yiem naaiv caamx baav, hnangv wuov dauh jiex-kaeqv dorn mingh taux I^yipv Deic-Bung nor. Dongh da'nyeic wuov dauh mingh taux zoux longx nyei sic, zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc, zuqc donv taux ninh mbuo heuc mv duqv hnangv nor zoux mingh wuov douc. Mv zeiz hnangv da'yietv jiex dauh mingh nziaauc zoux waaic nyei dorngx. Ih zanc hnangv nor nyei, mbuo zoux waaic nyei donv ninh taux dieh deix haih dingh jienv duqv zoux. Weic sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux dorngc tin-dorngh nyei, mbuo zoux tin-dorngh guoqv baeqc fingx, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic aengv taux. Mv gunv mbuo mv hiuv duqv fai oc, maaih deix ninh mbuo mv gunv taux fai? Yie hnamv gaax mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo oc, se gorngv mbuo yungz fu'jueiv ndongc haaix kouv, yie gorngv diuh nyungc nor deix baav mbuo gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Ninh longc ninh Dorn Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh bun ninh Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih mbuo. Mbuo gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zoux nyei sic aengv taux ninh. Mv baac deix baav mbuo zungv guen mv goux mv hnamv taux nyungc. Hnangv nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh, yie naaic gaax mbuo, yie hiuv duqv mbuo zoux domh mienh mienh ndongc haaix kouv weic zuqc dorh gu'nguaaz ndongc haaix kouv, yiem mbuo deic-bung ndongc haaix kouv oc. Faix nyei zungv nzauh jienv dorh mv hlo, ziex nyungc torpv jienv kouv gorx, ninh mbuo maaih norm gaeng mbuo nyei qorng ngaatc zungv caux jienv nyiemv. Maaih deix mienh hnangv gorngv mbuox yie ninh mbuo hnangv nor nor, ziangh muonz zungv duqv njormh, dorh jienv dauh fu'jueiv hlo daaih oc. Ninh gorngv naaic ninh benx nyei fu'jueiv, benx nyei nziaamv-fei, benx yie puangv daaih, benx yie dorh hlo daaih, benx nyei fu'jueiv. Mbuo maaih hnyouv oix zoux longx nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei kungx waaic sic hnangv. Kungx zoux waaic sic daaih bun mienh daanh taux meih hnangv. Kungx bun mienh mangc mv jiex meih. Ninh mbuo zoux jauv gengh zoux daaih gengh waaic. Ninh mbuo gorngv naaic daaih mv zeiz, naaic mv zeiz daaih, mbuo mv zeiz dorh juangc dauh die fai? Naaic mv zeiz juangc norm hmuangv doic fai? Mienh zungv hnangv nor gorngv cuotv. Mv baac mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh deix fu'jueiv zungv naaic daaih mbuo nyei. Mbuo haiz haaix nor? Mienh hnangv nor gorngv, O, mv dauh naaiv mbuo nyei fu'jueiv, ninh zoux nyei sic naaic zuangv taux mbuo nyei. Ninh mbuo haiz nor mbuo gorngv, O, gengh feix duqv nyei dorn oix zuqc yienc daaih zoux longx nyei sic, zoux daaih zuotc jienv zoux kuv sic daaih bun ninh mbuo gorngv naaic ninh zuangv jienv ninh die. O, naaic ninh zuangv ninh die hnangv nor wuov, ninh zuangv ninh maa hnangv nor wuov, zoux longx nyei sic. Ninh die hnangv nor zoux, ninh maa hnangv nor zoux. Mbuo haiz mv oix hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih mienh gorngv taux mbuo, mbuo fu'jueiv gorngv, O, mbuo fu'jueiv gengh zuangv haic meih, zoux nyei sic hnangv meih. Se gorngv meih zoux longx nyei sic, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux meih fungc a'hneiv. Mv baac se gorngv meih zoux orqv nyei sic, mienh gorngv zuangv haic meih nor, meih fungc haih nor diev duqv. Weic naaiv ninh gorngv oc, mbuo zuqc simv nqoi weic zuqc mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, tin-dorngh guoqv baeqc fingx, mbuo zuqc simv nqoi, mv dungx zuotc baamh gen zoux nyei sic dongh wuov bun mienh haih daanh taux mbuo. Mv daaih gorngv daanh hnangv, haih gorngv pa'li pa'laaix taux mbuo sienx nyei jauv. Hnangv gorngv mv gunv mbuo ndongc haaix zoux longx, maaih mienh daanh nyei lorqc, mv baac bun mbuo daanh nyei naaic mv zeiz cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mangc mv jiex meih mbuo fai mangc gorngv-baeqc fai gorngv pa'li pa'laaix jauv zuqc taux mbuo nyei maengc, mv zeiz dorh zien cuotv mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnangv nor mbuo nyei maengc mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx, longx jiex nyei laangz zong doic nyei mienh, longx jiex nyei kuv doic nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Maaih Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo, gorngv mbuox mbuo hnangv nor ziangh caux dongh laangz zong mienh, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor caux ninh mbuo yiem. Mbuo hnangv naaiv zoux nyei sic hnangv naaiv caux ninh mbuo yiem duqv njiec. Mbuo caux baeqc fingx, mbuo hnangv naaiv benx longx jiex baeqc fingx. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo zoux nyei naaic aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex. Yie hiuv duqv lorqc, yie haiz taux oc, Yesu nyei mienh, Yesu nyei mienh, Yesu nyei mienh. Longx nyei gorngv Yesu mienh zoux naaic, mv benx nyei gorngv Yesu mienh zoux naaiv. Zoux nyungc-nyungc mbuo zoux naaic aengx taux nyei. Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo hnamv tong taux naaic, mbuo zoux nyei sic hnangv nor aengx taux mbuo Zaangc Diex tin-dorngh guoqv nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh fu'jueiv zoux duqv mi'aqv. Nor zoux longx nyei sic, haiz meih mienh ceng gorngv meih dorn longx, meih sieqv longx nor, mv zeiz haiz longx gorngv fu meih. Maaih haiz mienh gorngv taux meih sing taux gorngv meih dorn meih sieqv zoux naaiv mv benx nyei jauv, mv haiz hnangv nor zuqc. Meih mbuo fu'jueiv zoux zien-zien nor, mbuo nyei fu'jueiv zoux, mbuo ganh fu'jueiv zuqc ndaam-dorng mv zuqc taux mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo ganh ginv zoux nyei, mbuo zungv mv horpc zuqc tengx ninh mbuo zuqc nyei. Mv baac hnangv dauh jiex kaeqv nor ninh gorngv oc, naaic mv zeiz gorngv nyei dorn, naaic yie. Ninh gorngv naaic weic zuqc ninh nyiemc ninh ganh nyei, ninh gorngv laaix yie ganh mv haih njaaux ninh. Se gorngv yie haih njaaux duqv ninh benx ninh ganh benx longx nyei mienh nor, mv baac naaic weic zuqc ninh dorn nyei ganh mv muangx ninh oc. Ninh dorn ganh ginv mv muangx, mv baac ninh zungv ndongc naaiv zuqc diev weic ninh dorn. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor nyei. Ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo tov ninh mbuo guangc ninh nyei zuiz, mbuox ninh mbuo jiex kaeqv jien cuotv daaih taux lungh ndiev nzengc, ninh mbuo mv haih sienx. Gorngv dauh die hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zoux nyungc die. Mbuo zuqc zoux nyungc die nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo buatc orqv nyei sic cuotv, mbuo buatc zoux nyei sic naaic bun mienh haih daanh nyei jauv, mbuo zuqc gengh gorngv dangv jienv, zuqc zoux kuv sic dangv jienv bun mienh mv gorngv pa'li pa'laaix jauv. Mbuo zoux mbuo die nyei mienh oc, mbuo zuqc hnangv dauh nor gorngv, Zeiz lorqc, yie laengz ndaam-dorng, yie sienx Tin-Hungh mienh, yie laengz goux, yie laengz mangc. Goux jienv mbuo hmuangv doic, goux jienv mbuo zoux nyei sic. Ziangh ei jienv Ziouv nyei waac oc, bun cing gorngv mbuo taaih ninh, bun cing gorngv mbuo gamh nziex ninh. Weic haaix nyungc oc? Mv daan hnangv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, hungh heic nyei bun mbuo taaih jien fouv oc, corc jien fouv muangx Tin-Hungh waac. Corc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac deix, mbuo taaih weic zuqc ninh mbuo Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh zeix daaih benx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo mv gaengh zieqv duqv Tin-Hungh mv baac benx Tin-Hungh zeix daaih Tin-Hungh zuoqc nyei mienh. Weic mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei guoqv nyei baeqc fingx, mbuo zuqc zoux oc, ziangh oc, ziangh dongh aengx taux mbuo nyei Zaangc Diex, aengx taux mbuo nyei guoqv, tin-dorngh guoqv oc. O, deix mienh naaic sienx Tin-Hungh mienh zoux daaih hnangv nor. Hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh oc, believers behavior oix zuqc haih hnangv nor. Sienx Yesu mienh zaangc ziangh jienv nyei Ziouv nyei mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv maaih dauh dauh oix meih, yaac mv zuqc dauh dauh oix meih oc. Mv baac bun ninh mbuo daanh meih nyei mienh mv zeiz, weic zuqc meih nyei maengc gengh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Yiem dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbu'ndongx, yiem naaiv deic-bung nyei jauv nyei mbu'ndongx, bun mbuo daaih haih zoux daaih horpc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Yiem dongh mv hiuv duqv mienh nyei, Tin-Hungh nyei mienh mbu'ndongx, yie mbuo zuqc zoux kuv sic bun ninh mbuo maiv dorngx daanh. Yie mbuo zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Yiem hungh jaa nyei mbu'ndongx, yie mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Corc hungh jaa nyei waac mv dorngc Tin-Hungh, yie mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lingc maaih qaqv. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac benx meih nyei zeix daaih nyei mienh. Meih yaac bun meih Dorn zuoqc ninh mbuo daaih, mv gunv gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv. Zaangc Diex, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, heuc yie mbuo daux gaux weic yie mbuo deic-bung, weic yie mbuo jien fouv. Ih hnoi fih hnangv nyei, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zieqv duqv naaic. Yie mbuo deic-bung qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tov Ziouv fioux yie mbuo deic-bung, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih daaux nqaang nzuonx daaih, haih gan longx Ziouv. Hnangv zunh doic doh gorngv nor, se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, goiv hnyouv guangc yie mbuo zuiz, Ziouv oix fioux yie mbuo deic-bung benx haih longx nyei gaeng-zuangx, haih cuotv daaih deic-bung, haih benx haih wangc siangx deic-bung, Zaangc Diex. Mv baac ndaangc naaic sienx Tin-Hungh mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yie mbuo deic-bung jien fouv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Zaangc Diex, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo deic-bung, tov Ziouv korv-lienh Ziouv nyei baeqc fingx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv ih hnoi haiz mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv naaiv norm baamh gen ninh mbuo yiem mv lauh. Ninh mbuo nyei biauv se yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv ninh mbuo yiem caamx baav hnangv. Bun ninh mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Bun ninh mbuo siou nyungc-nyungc dongh ninh mbuo mauv nyei, oix nyei, bun ninh mbuo hanc dingc Ziouv, hanc oix hiuv duqv Ziouv, hanc oix hnamv Ziouv, hanc oix ziangh weic Ziouv. Bun ninh mbuo hiuv duqv siou nyungc jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex, dongh mv haih zitc, mv haih ndortv nyei ga'naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo piatv, yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing mv mangc dingc meih. Bun yie mbuo ih hnoi haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih mangc dingc meih, haih zunv dingc hnyouv, haih ziepc zuoqv nyei benx meih nyei baeqc fingx, haih ziangh weic bun meih mbuox duqv njang-laangc, Haih ziangh weic bun mienh haih zieqv duqv gorngv yie mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, yie mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, tov Singx Lingh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo ganh mv maaih qaqv. Tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Tov Singx Lingh haih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, haih zorc yie mbuo nyei maengc, haih bun yie mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih gan longx Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.